Ttṣawer akini timezwura i s-id-nebda reportage akini, d ttṣawer n tmeɣra n Xellaf n At Yeḥya, d taddart Iguyasfen di tɣiwant n Buzgan. Nettwaɛreḍ-d ɣer tmeɣra-yakini, anda wen-id-newwi ttṣawer n lferḥ amek yettili i tmeɣriwin n tmurt n Leqbayel. Newwi-yawen-id ttṣawer d izlan i ttawint temɣarin, i ttawint lxalat, tulawin, xas yeɛni tura d timɣarin i s aṭas i t-ittawin, axaṭer tilemẓiyin mazal ur fhiment ara, ilaq ad awint izlan-agi ula d nutenti tura, ilaq ad kemmlent deg wayagi icudden ar yidles, icudden ɣer tmetti i tmurt n Leqbayel. Ihi, ad wen-id-nessken ttṣawer-agi n lferḥ n Xellaf, nettmenni-as lferḥ ad idum, ad d-walim ihi reportage-akini s ttṣawer d wid i wen-id-nesteqsa diɣenni. Nesteqsa-wen-id wid iferḥen i Xellaf, akken s nefreḥ ula d nekni, nesteqsa-wen-id ama d tulawin, ama d irgazen n taddart Iguyasfen, ad d-walim akk reportage-akini, u bɣan-t, yeɛni, ladɣa Ɛli n At Yeḥya, Ɛli Yahu, akken yettwassen ama dagi Buzgan, ama di Tizi Wezzu, yebɣa akken ad t-ifek, akken qqaren, d akadu i wid yettɛicen berra, ladɣa Iguyasfen, aytmaten-is Iguyasfen, yebɣa reportage-akini ad t-id-walim, ula d nekni s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dakini, imi i d-ɛerḍen, anda nečča seksu, anda d-nwala, newwi-d ttṣawer-akini icebḥen, neḍmeɛ ad dument u ad ɛument di tmurt n Leqbayel. Tanemmirt, ar tufat. Ad nebdut reportage-agi s terbaɛt-agi iḍebbalen i yessawḍen lferḥ n Bibɛid s ugerbuz d ṭṭbel akked tjewwaqin. Ad wen-id-nesɛeddi tura amerṣun-agi n yizlan i d-wwint tulawin. Ad wen-id-nesken mbeɛd di la vidéo nniḍen ayen yakk i d-wwint, i d-nseǧǧel deg umkan. Tura ad nsel i yemma-s n yesli, Mass Xellaf n At Yeḥya, i d-ibeggnen lferḥ-ines zdat wid i d-yerzan s waṭas, u diɣenni imi twala mmi-s ass-akini tameɣra-ines ad izweǧ. Ad s-id-nsel. Ferḥeɣ yis-wen imi tferḥem i mmi. Ula d nekk ferḥeɣ yis-wen imi d-truḥem ar mmi, ad ken-iǧazi Rebbi s lxir. Ad tawim akk lfuruḥ i yixxamen-nwen, ad tawim tazmert d ṣṣeḥḥa. Ad ag Rebbi d lferḥ yenkemmalen akk merra, la f mmi la f lmumnin, anda bɣun ilin. Iɣriben ad d-yerr Rebbi akk bxir wa ɛla xir. Ad n-yessiweḍ Rebbi lebɣi n wulawen-nsen, xas ur ḥdiren ara gar-aneɣ am ticki llan. Neḥmed Rebbi d ka d-iǧǧan lɛilm. Neḥmed Sidi Ṛebbi ucbiḥ. Ad yerḥem Ṛebbi lɛuluma yeɣɣaren. Teẓriḍ? Ad yerḥem Ṛebbi igad d-yurwen, igad yeɣran. Kunwi merḥba yis-wen, lɛeslama-nwen. Hata wara k-iniɣ. Awen. Tura, ad wen-id-nessken kra n tegnatin n lfaḍur i ɣur d-rzan aṭas inebgiwen, kra deg-sen ruḥen-d mebɛid, akked iɣenni wid i d-yerzan at taddart Ibuyisfen. Ad twaliḍ iman-is. Ur d-twalaḍ ara keččini. Wali, wali. Amek i k-qqaren keččini? A Ǧibirṭa, teččiḍ seksu neɣ mazal? Mazal. Acu ara tiniḍ kečči? Teččiḍ seksu neɣ mazal? Tura ad nsel i Mass Mexluf, neɣ isem-is aḥeqqani Ḥemmudi Mebruk, yettwassnen s leqdic-ines ɣef taddart, taddart Ibuyisfen. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Si Mexluf i tmeɣra-agi n wass-agi i taddart-nwen, tameɣra n Xellaf, deg Ṛebbi s lehna? Tamenzut, mreḥba yes-k ar taddart-nneɣ, ar tmeɣra Xellaf At Yeḥya, tfehmeḍ akka? Tis snat, ad nettsellim akk ɣef yeɣriben anda bɣun ilin. Deg Ṛebbi ad ruḥen bxir, ad uɣalen bxir. Tameɣra-agi a lḥaǧ, tameɣra-agi tgerrez. Lḥemdullah, temlal-d akk taddart. Tasa d wi turew. Ad infu Ṛebbi cciṭan. Ad isqu Ṛebbi limam, ncallah. Dagi nezmer ad d-nini, ad isdukkel Ṛebbi lxawa-nsen, am nutni, am taddart-nneɣ, am tudrin ǧemla. Ad ifk Ṛebbi ṛṛay i useɛdi. Dagi nezmer ad d-nini. Ha? Arḥem waldik a lḥaǧ, akka, dagi kan ad d-nini. I lɣaci merra, kulci mebruk. Am netta, am imawlan-is, Ṛebbi mserbaḥ netta d teslit-agi-ni. Dagi nezmer ad d-nini a lḥaǧ. Akka. Voilà, akka, ih. Ini-d kan, taddart-nwen tettneḍḍim akka, tettruḥum akkit, Kuni ma yella lmerḥum ttdukul. Ma yella tmeɣra ttdukul. Tfehmeḍ akka? Qqaren-ak lḥaǧa ur tezmireḍ, lḥaǧa ur k-texdim ara taddart, ur tezmireḍ ad txedmeḍ weḥd-k. Ma d tameɣra ad txedmeḍ weḥd-k, lḥaǧa nniḍen ur tezmireḍ ara. Nṭleb Ṛebbi ma kla i llan akkagi, gerrzen, ad iweqqem Ṛebbi ṛṛay-nsen, imecṭaḥ imeqqranen, d ayagi nezmer. Tfehmeḍ cwiya d imecṭaḥ? D imecṭaḥ i d win ttemsefhamen aṭas ula d imeqqranen. Wallah. Wallah, ar d imecṭaḥ i d win ttemsefhamen ula d imeqqranen. Ayen a lḥaǧ, imecṭaḥ ttqadaren. Surtout ma walan yiwen yetteddu yid-sen, yettbuju, ixeddem, ttqadaren-t mliḥ. Ma k-d-iniɣ ur ttqadaren ara, nettkaṭaḥ, mi d imecṭaḥ i ixeddmen aṭas kter imeqqranen. Ilmeẓyen, ilmeẓyen ur sɛan ara lmacakil i sɛan imeqqranen. Imeqqranen sdukkulen lmacakil. Imeqqranen illa lmacakil-nsen, parce que wa yesɛa arraw-is qwan, wa yesɛa da, ça dépend. Wigi ad ččen kan, ad swen, ad ffɣen. Akka neɣ xaṭi? Wana gerrzen, taswiɛt-agi gerrzen, ad isdukkel akk Ṛebbi lmumnin. Akk taɛlamt n Lezzayer anda tella. Akk Izdayriyen, akk lmumnin. Tfehmeḍ akka? Ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-aneɣ lmuḍrimin, d ayagi ara d-nini. Ad isker Ṛebbi akk ssaɛa n tudrin. Akka. Win ur ngerrez ara ad itbeɛ akken xeddmen wiyiḍ. Nufa-d ṣḥab n zik. Nnan-ak win ur nessin ad ixir, ad iṭṭef ɛnefda. Akka neɣ xaṭi? Ma ur tessineḍ ara ad txeẓreḍ ar lǧar-ik amek i ixeddem. Mi taswiɛt-agi nruḥ ar gerrzen. Mazal timeɣriwin-nwen d tidak tiqdimin, mazal leɛwayed-nni n zik kan. Kunni d tidak tiqdimin-nni n zik, tameddit-agi ass-agi ad d-ɣreḍ lfatiḥa, deg yiḍ d urar, ass-agi ad ddu tmeɣra tfuk, ad ddu teslit tfuk tmeɣra. Tfuk tmeɣra. Azekka ad tkumasi tayeḍ. S nnuba, s nnuba. Tmeɣriwin ɣur-wen dagi? La, qwant. Waḥed, aseggas-agi ad ilint waḥed n 11 neɣ 12. Waḥed tmanya teqcicin neɣ tesɛa, waḥed n rebɛa warrac. Waḥed à peu près 12, 12 alamma 13. Ad d-nini leḥsab u juste, yernu leɛmer yerja ma ar d ak-d-tefkaḍ la liste. Xaṭer nettmarka. Win ara ixedmen tameɣra di fichi bac s nnuba, s akka tkečči, akka tura yexdem Xellaf, azekka yella wayeḍ. Asmi ara faken wigi, le 12 et le 13 yella wayeḍ. Le 16 et le 17 yella wayeḍ. 18 et 20 yella wayeḍ. Le 25 yella wayeḍ s nnuba. Ttweqqamen yiwen wass gar-asen. Gerrzen taswiɛt-agi-nni. Ad isker Rebbi akk sseɛd-nsen. Ad isaki Rebbi lɣefla-nsen. Hada akk lmumnin. Akk lmumnin a lḥaǧ, akka, akka i tella. Tanemmirt-ik. Ad nsel diɣenni i Mass Ḥanuti Meḥmud, yiwen n uqrib n twacult n Xellaf, d taddart Ibuyisfen. Xellaf di tazwara, d-nini kan, win ur nezmir i lxir, ad yerr arṭal. Xellaf d yiwen urgaz dagi taddart Ibuyisfen i iqedcen aṭas, aṭas. Netta i ixelqen la première association i yellan dagi taddart-nneɣ. D'ailleurs, yeḍfer armi d ussan-agi ineggura i iserreḥ. Kra n ṭṭharat i iɛeddan, le 20 août neɣ yennayer, d netta i yetturganiziyen ṭṭharat-agi. Nekk ad d-iniɣ kan, ad asen-iniɣ akk i kra i d-yusan ar dagi, ad asen-iniɣ mselxir fell-awen, mreḥba yes-wen i merra. Ad ddren idurar-nneɣ, mreḥba s wid i d-yusan berra, d widak yellan yid-neɣ, ncallah tqeɛɛed tmeɣra, tagmat ad tdum gar-aneɣ. Awal-iw ar da, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura ad nsel i kra n tulawin tiqribin n Xellaf n taddart Ibuyisfen. Nekki d nanna-s n Ḥuriya, d yelli-s n ɛemmi-nsen, tameɣra n wass-agi ferḥeɣ-asen aṭas, aṭas i warraw n Dadda Lyazid, ḥemdullah, ya Sidi Ṛebbi. Ixlef-asen-id Ṛebbi, akken gerrzen, ḥemdullah, am nutni am lmumnin. Ma d tameɣra-agi srebḥeɣ-as-tt i Xellaf, ad ig Ṛebbi d tameɣra i s-d-yewwin sseɛd, i s-d-yewwin lehna, i netta, i wayetma-s. Ncallah s leɛmara, am netta, am Ɛli, ncallah ar wakka imir-a, ncallah ad nexdem ṣṣbuɛat. Ncallah ad d-yernu Ṛebbi lehna deg uxxam-nsen, i leɛmum-nsen merra, ama d nutni, ama d leɛmum-nsen, ncallah ad sen-id-yefk Ṛebbi akk lehna. I taddart-nsen, i twilayin-nsen, ad d-neddu ula d nekkni ad ddun lexwal-nsen. Hata, ha ṛṛay, ad d-rnu Newwara ciṭuḥ. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, akka d-ruḥen ɣer tmeɣra n warrac-a, s lferḥ d ameqqran, ad wen-rren akk lxir, ncallah. Nḥemd Sidi Ṛebbi, ncekkeṛ-it imi wwḍen ɣer lḥayat-agi. Nḥedṛ-asen, nwala-ten, nefṛeḥ. Sidi Ṛebbi ɛziz, lxir ɣur-s meqqer. Kunwi ɛeslama-nwen akk si berraniyen i d-iɛetben, i d-iṛuḥen, mreḥba yes-wen ar alef luluf. A wen-in-rren lxir, ḥemdullah, d arraw n tawant, d arraw n wergaz lɛali. S ufus n Ṛebbi d nnbi, d lawliya. Nḥemd Ṛebbi, ncekkeṛ-it, newweḍ ɣer teswiɛt ad neḥḍer. Ɣullin. Widak ur neḥḍir ara dagi, ad d-yessiweḍ Ṛebbi bxir wa ɛla xir, nessaweḍ-asen sslam d ameqqran, akk i yiɣriben yellan, ad d-yessiweḍ Ṛebbi bxir wa ɛla xir, ad yessiweḍ Ṛebbi rrafaqa n lmumnin, ad sen-yessiweḍ Ṛebbi lebɣi n wulawen-nsen. La nutni, la lmumnin merra. Mačči ḥaca dderya-nneɣ neɣ igad i ɣ-iqerben imi nedɛa akk i lmumnin i lɣerb, i ccerq. Ferḥeɣ i weltma-agi, ḥemdeɣ Ṛebbi, cekkreɣ-tt, ḥedṛeɣ-as i teswiɛt-a. Axaṭer d tameṭṭut lɛali i nerfed iqerray-nneɣ. Dayen. Acu ad d-iniɣ i tmeɣra-agi n Xellaf, lɛeslama akk i iberraniyen merra i d-iruḥen, nekkni nusa-d nferḥ-as i Xellaf. Xellaf-agi mačči d mmi-s n Ǧamila kan. D mmi-s n lɛama merra. Nekkni anda yella ur nugad ara. Anda yella Xellaf ur nesɛi ara lxuf. D mmi-tneɣ merra, nferḥ-as, nusa-d ad s-nefreḥ. Nneɛma d kunwi akk i d-cekkreɣ, i cekkreɣ d kra da, meẓẓi meqqer d aterras. Ɛniɣ imrabḍen d kra yerfden akk rras. Ɛniɣ Leqbayel widak yettqabalen rrṣaṣ. Cekkreɣ kra da, meẓẓi meqqer d ilemẓi. Ɛniɣ imrabḍen widak iɛebden Ṛebbi. Ɛniɣ Leqbayel widak yettqabalen umri. Nusa-d s tmeɣra-agi ad nefreḥ, ad nezhu, ad nefreḥ i Xellaf, deg Ṛebbi d lferḥ inkemmalen, d lferḥ ad s-d-yawi lehna, la netta la lmumnin, am nekkni am rǧal n taddart merra, lɛama merra, kra d-iruḥen merra ɣer-s yefreḥ. Ad ferḥen akk, ad rren akk lferḥ, nutni lmumnin, aɣrib-nni ad d-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir, ad sen-yessiweḍ Ṛebbi akk lhedya lxir ay imrabḍen, ad iɣriben, ad d-yerr bxir wa ɛla xir, kul yiwen ad yaweḍ anda yebɣa. Kul yiwen ad yaweḍ anda yefreḥ, ncallah. Ṛebbi ucbiḥ deg leɛnaya-k, ruḥet di lehna, seɣzel lɛamur-nwen akk kra d-iruḥen ar Xellaf. Kul Xellaf-agi d mmi-tneɣ merra, mačči d mmi-s n Ǧamila kan weḥd-s. Axir fell-awen, mreḥba yis-wen, s uberrani, ama d aberrani, ama d adaxli, ɛeslama-nwen, ar tmeɣra Xellaf At Yeḥya. Nekki d arraw n ɛemmi, ferḥeɣ-asen aṭas, aṭas, mačči ciṭuḥ, d igujilen. Ass-agi nḥemd-ik a Ṛebbi, ncekkeṛ-ik. Wwḍen ɣer rrafaqa am tagi, nefṛeḥ yis-sen, lferḥ d ameqqran. Kkren-d d arrac lɛali, kkren-d d arrac yewwin abrid lɛali, yewwin abrid iṣelḥen. Tḥemmel-iten akk lɛamma, tḥemmel-iten taddart, tḥemmel-iten la famille, ḥemmlen-ten lmumnin. Ad ɣ-iseddu Ṛebbi ɣer rrafaqa-nsen. Ad iseddu Ṛebbi lmumnin i tikli-nsen. A Sidi Ṛebbi, ad ig Ṛebbi, ncallah, Ǧamila ad teḥḍer i lferḥ n warraw-is, ssekrin-id s leɛtab, ssekrin-id s teɛkemt. Atan ḥemdullah a Ǧamila, ferḥeɣ-am lferḥ d ameqqran. Ad ɣ-iseddu Ṛebbi ɣer rrafaqa-m a Ǧamila, iwelleh dderya-nneɣ ɣer lxir, am dderya-agi-inem. Ad ken-iǧazi Ṛebbi s lxir, ad truḥem bxir wa ɛla xir ɣer tmurt-nwen. Ad ig Ṛebbi d lferḥ i nkemmel, ad tawim lferḥ yid-wen. Ncallah. Tura ad nsel i Mass Ɛli n At Yeḥya, neɣ Ɛli Yahu, gma-s n Xellaf, yettwassen s leqdic-ines di tkebbanit Algérie Poste, ama di temdint n Buzgan neɣ di temdint n Tizi Uzzu. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a lḥaǧ, tazwara ad d-iniɣ merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart Ibuysfen. Lḥaǧ, yeɛni ad d-iniɣ mačči d tikkelt tamezwarut neɣ d tis snat i d-tusiḍ ar taddart-nneɣ, kečč neḥseb-ik d taddart Ibuysfen, nessen-ik mliḥ, k-ibarek Rebbi, yeɛni mi d-tusiḍ ad tfilmiḍ l'événement-agi n tmeɣra-agi n Yahu Xellaf. Acu ad d-iniɣ, nekkini, nekki bɣiɣ ad filmiɣ tameɣra-agi exclusivement i les gens, i warrac, surtout warrac n Ibuysfen ur ḥdiren ara ass-agi, ama llan i Fransa, ama llan i Kanada, neɣ i les États-Unis, ma ttwalin-aɣ-d akka, ad nettsellim akk fell-asen, ad sen-nini, wellah, txuṣṣem aṭas. Ass-agi, amer ufiɣ ad tilim dagi gar-aneɣ, lameɛna c'est l'unique solution i sɛiɣ, yeɛni, amek, bac ad wen-nessiweḍ ɣer tameɣra-agi n Xellaf s winat-agi, s l'outil-agi, winat l'internet, ad tt-id-twalim, am ticki tellam gar-aneɣ. Ncallah ad d-tuɣalem, ad nemẓer, attan lferḥ nniḍen, ncallah. Ad ilin, ncallah, ya Rebbi. U d yeɛni acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ les jeunes-agi, atan Allah ibarek, atan kkren-d, c'est des volontaires. Wellah, ass-a d tameɣra n taddart. Taddart, wellah, ad wen-d-iniɣ d tameɣra n taddart, mačči d tameɣra n uxxam-iw neɣ n Xellaf neɣ, wellah, ad k-d-iniɣ, c'est tout le monde i ibegsen deg yiḍelli. Ad wen-ibarek Rebbi merra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i wen-nettarag lxir, wassalamu ɛlikum. Merci beaucoup. Ad nessalit reportage-agi-ni s yizlan n tulawin d umerṣu nniḍen iḍebbalen, mebla ma nettu ad nedɛu akken lferḥ ad idum, akk diɣenni s teɣzi n leɛmer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.